Añáttu uggúa fua asé, íba só nombor uggúa. She cannot speak. Íbaye hotá hoói nofaré. Her mind is not. Aijjó íbar buddí yó noóiyo. So I have to take care a lot. Yíanolla añáttu íbaré bicí zotton gorá foré. I am worried a lot about her life. Aññí bicí perecanit íbar zindigi loiyóre. My hope is Añár azu óilde íba uggúa elómdar manúic bonók. Añáttu mone hoór íbaré demakor eskulot de feçáibolla. The doctor told me she has to learn Dhakthore añáre hoiyé, íbattu eskul yíanot 6 mac fora foribó. After that she can speak. Yá baade íba hotá hoi faribó. But I cannot organize to stay, Kintu Sitangot tákanor bebosta gorón añáttu muckil óigiyoi. Mogor añár acá óiye dé íbaré eskul yíanot de feçón ar uggúa elómdar banon. Mastor Muhibullah alaihi rahma, íbar cót cót acár bútottu, azzur bútottu yián ekkán accíl. Íbar gura zér fúare mat fúçai elómdar banon. Aijja íbar acá fura nóoiyo, duniyattú zagói foijjé. Mastor Muhibullah rahimahulláre loiyóre Rohingya koumottú yó bout acá, azzu, tamanna accíl. Fura gorí nofaitté íbattú duniyattú zagói foijjé. Zará íbaré maijjé, ítara cúdu Mastor Muhibullah sáfor yáto íbar góror hóti goijjé dé noó, bólke guñça Rohingyar hóti goijjé. Zará maijjé ítara cúdu Mastor Muhibullar góror maincóre hañdaiyé dé noó, guñça Rohingyare hañdaiyé.